Tervist! Täna lähme kuus ühele põnevale rännakule ajas tagasi. Me uurime, kust on tegelikult pärit Kreeka müüdid, mida me kõik teame ja armastame. See on nagu detektiivilugu, mis viib meid müütide taha, et avastada üks ammu kadunud maailm. Ja meie lugu algab kohe päris dramaatiliselt. Kujukage ette Titani nimega Kronos. Talle ennustati, et üks tema enda lastest tõukab ta kunagi troonilt ja mida tema tegi, ta neelas iga oma vastsündinud lapse tervelt alla. See on päris sünge algus, eks ole, aga just see panebki paika kogu meie loo müstilise tooni. Niisiis, asume asja kannale. Me läheneme sellele teemale nagu tõelised ajaloo detektiivid. Me hakkame järgima vihjeid, alustades müütidest ja liikudes arheoloogiliste faktideni, et samm-sammult see iidne kadunud maailm taas üles leida. Meie uurimine algab vast kõige kuulsamast Kreeka müüdist üldse. See on lugu sellest, kuidas pisike Seios päästeti oma isa Kroonose käest ja kuidas ta peideti ära kaugele Kreeta saarele. Mõelge, see müüt annab meile lausa samm-sammulise juhendi, kuidas päästa tulevane jumalate kuningas. Kõigepealt pettus. Isale antakse neelamiseks mähkmetesse pandud kivi. Siis salajane asukoht kauge koobas Kreeta mägedes. Ja lõpuks väga lärmakas turvameeskond, kes oma tantsuga beebi nuttu summutab. Päris geniaalne plaan, kas pole? Ja siit tulebki see kõige tähtsam küsimus. Kas see kõik on lihtsalt üks hea fantaasialugu? Või on siin peidus vihjeid millegi kohta, mis päriselt juhtus? Esimese tõendi leidmiseks peamegi minema Kreeta saarele. Niisiis, meie esimene peatuspaik. Enne neid kreeklasi, keda me tunneme, oli Kreeta kodus ühele hoopis teistsugusele, uskumatult arenenud kultuurile, minoilastele. Ja just nende maailma see väike seos müüdi järgi peidetigi. Ja siin ongi üks väga oluline asi, mida meeles pidada. Me räägime tegelikult kahest eri kultuurist. Esiteks olid Kreetal põlised minoilased, kes ei rääkinud kreeka keelt. Ja siis tulid mandrilt mükeenelased, kes olid kreeklased ja kes hiljem võtsid Kreeta üle, aga nad võtsid üle ka palju minoilaste kombeid ja uskumusi. Ja nüüd läheb asi eriti huvitavaks. Keda need minoilased siis kummerdasid? Tuleb välja, et erinevalt hilisemast Kreeka usundist, kus peajumalad olid mehed, keskendusid minoilased hoopis võimsatele jumalannadele. Kõige tähtsam neist oli tegelane, keda me kutsime Potiniat Heroniks, ehk loomade emandaks. Ta oli looduse valitsejanna, keda kujutati alati loomade keskel. Temast võisidki hiljem välja kasvada teised jumalannad, näiteks Artemis. Ja siin näemegi esimest suurt seost. Minoilased ei ehitanud suuri templeid. Nende pühapaigad olid looduses, mäetippudel ja koobastes. Täpselt samasugustes paikades, mida mainitakse ka Zeusi sünnimüüdis. Juhus? Vaevalt. Olgu. Meil on olemas müütiline asukoht ja me teame, et sealsed elanikud pidasidki koopaid pühadeks. Aga meil on vaja midagi veel konkreetsemat ja see viib meid meie teise vihjejuhte, mükeenelaste kirjani. Kujutage ette, arheoloogidel oli aastakümneid tuhandeid iidseid savitahvleid, mis olid täis kritseldatud kahte erinevat kirja. Esimene lineaarkiri A, mis kuulus minoilastele, on siiani dešifreerimata. See on täielik ummiktee. Aga teine, lineaarkiri B, millega mükeenelased kirjutasid kreeka keelt, see osutus tõeliseks ajaloo Rosetta kiviks. Ja mis oli see suur läbimurre? Teadlased said aru, et need savitahvlid polnud täis luuletusi või kangelaslugusid. Oh ei! Need olid hoopis kviitungid. Põhimõtteliselt iidsed launi nimekirjad ja arved selle kohta, kui palju veini või oliivioli ohverdati jumalatele. Niisiis, mida need iidsed poenimekirjad siis paljastasid? Kui kood lõpuks murti, olid nimed, mis sealt välja ilmusid, lausa šokeerivalt tuttavad. See on lihtsalt uskumatu hetk ajaloos. Vaadake neid nimesid. Poseidao, Divo, Eera. See on ju Poseidon, see on Zeus, see on Hera. Need savitahvlid tõestasid, et kuulsaid olümpiase jumalaid kummardati juba sadu ja sadu aastaid varem, kui me kunagi arvata oskasime, otse pronksi ajal. Aga see polnud veel kõik. Tuli välja ka üllatusi. Tundub, et Mükeene ajal polnud Poseidon sugugi ainult merejumal. Pyllosest leitud tahvlite järgi oli ta tõenäoliselt üks peamisi jumalusi, võib-olla isegi tähtsam kui Zeus. See seab kogu meie arusaama Olümpose hierarhiast, sellel varasel ajal hoopis uude valgusesse. Nüüd on aeg kõik need pusletükid kokku panna. Meil on olemas müüt, meil on minoilaste pühad paigad ja meil on mükeenelaste jumalade nimed. Paneme selle juhtumi nüüd kokku.
Ja siin ongi lahendus. Tuleb välja, et Zeusil oli justkui 2 nägu. Kreetalt tunti teda kui noort jumalat, suurimat noormeest, kes sündis ja suri igal aastal koos loodusega, aga mandril, mükeenelaste juures, oli ta juba see tuttav habemega ja vägev jumalate isa. Zeusi tegelaskuju on tegelikult nende 2 sulam. Ja nüüd loksubki kõik paika. Zeusi sünnilugu pole lihtsalt üks lugu, see on nagu kultuuriline mälestus. Tegevuspaik, püha koobas, on pärit minu jalastelt, aga peategelase nimi Zeus on pärit mükeenelastelt. See müüt ongi sild, mis ühendab need 2 kultuuri, loes midagi täiesti uut. Ja just see ongi see, mille me peaksime siit kaasa võtma. See minoilaste ja mükeenelaste kultuuride sulam lõi selle rikkaliku, keerulise ja tihti vastuolulise vundamendi, millel on ehitatud kogu hilisem Kreeka ja tegelikult kogu lääne kirjandus ja mütoloogia. Ja see kõik paneb mõtlema, millised teised tõed meie kaugest minevikust ootavad veel avastamist. Võib-olla on need peidus otse meie silme all, nendes samades lugudes, mida me arvame end juba ammu teadvat.